Madiu 8. Sises ketin kakehlada me toktok men. Ni Sises eh ketidihsang pohn dohlo, lapalahn pokon ehu ahpw idawehnla. A iet ohl toktok men ahpw keiong mpe, kelipwikihdi oh patohwanohng, Maing, ma komw ketin kupwurki komw kak ketin kamwakeleiehda. Sises eri mahsanih, I mwahuki. E ahpw ketikihda limehko powe oh ketin sair ohlo mahsanih, Eri mwakelekelda. Ni ansowohte eh toktok pa mohdihsang. Sises eri ketin mahsanihong, Kilang, kaleke ke ndahng emen. A kohwei kasalehiong samworo pein kowe pwe en kasawih uhk. Ke ahpw kihong meirong me Moses kilelehdier, pwe en kadehdehiong aramas koaros me ke mwakelekelahr. Sises ketin kakehlada en soumas en sounpein Rom men eh ladu. Ni Sises eh ketilong nan Kapernaum, soumas en sounpei men mehn Rom ahpw tuhwong oh ngidingidki en ketin sewese, patohwanohng, Maing, ei ladu men wonohn ni imweio. E sohte kak mwekid, ahpw e kin weiweirek kowahlap. A Sises ketin mahsanih, Me mwahu, I pahn kohwohng kakehlada. A soumaso sapeng patohwan, Maing, ieremen komw ketila, pwe I sohte warohng komwi en ketilong ong nan imweio. Komw mahsente, a ei laduo pahn kehlailda. Pwe pil aramas emen ngehi me mi pahn kaun ekei, oh sounpei kei me I kaunda. Eri, ma I kin patohwanohng emen en kohwei, a e pahn kohwei. A ong emen en kohdo, a e pahn kohdo. A ong ei laduo en wia mehkot, a e pahn wiahda. Sises eri ketin pwuriamweikihla ni eh karongehda met. E ahpw mahsanihong irail ko me idawehn, Mehlel pwe I saikinte diarada nan Israel soangen pwoson me uwe met. Kumwail en ese pwe me ngeder pahn kohdo sang ni palimese oh palikapi, me pahn iang Eipraam, Aisek oh Seikop mwohdohng tepel en wehin Koht. A irail ko me uhdahn pahn towehda wehio, re pahn lekdekla liki nan rotorot mosul, wasa re pahn sengiseng ie oh ngihrail kan tehtehrek. Sises eri ketin mahsanihong soumaso, Eri, ukuwei ni imwomwo, pwe duwen omw pwoson e pahn pweida rehmw. A ni ansowohte eh laduo kehlailda sang eh soumwahuo. Sises ketin kakehlada aramas tohto. Sises ketila ni imwen Piter, e ahpw mahsanihada duwen soulap en Pitero eh wonohnki nan kie soumwahu karakar. Sises eri ketin sair pehn liho, a ni ansowohte karakaro pa kohsang reh. Liho eri pwohrda oh tapiada papah Sises. Ni eh soutikpene, aramas akan ahpw wapenehng reh me tohto me ngehn suwed tiadahr pohrail. Sises ahpw kin ketin kauskihsang sapwellime mahsente ngehn suwed ko, oh ketin kakehlada me soumwahu koaros. E kin ketin wiahda met, pwe en pweida me soukohp Aiseia lohkidohr, ni eh mahsanih, Pein ih ketin sapwellimanikihla atail luwet akan, oh ketikihweisang atail soumwahu kan. Mwahnakapw riemen me mwomwehda ira men iangala Sises. Sises lao ketin mahsanihada duwen pokon en aramas ehu eh kapilpene ih. E ahpw ketin mahsanihong sapwellime kan re en iang kotehla leho sipallahng palio. A iet sounkawehwehn kosonnedo men pa uh mpe patohwanohng, Maing Sounpadahk, iet ngehi, me pahn idawehn komwiwei wasa koaros me komw pahn ketila ie. A Sises ketin sapeng mahsanih, Kidien wel kan mie dourail, oh mehn pihr en pahnlahng kan mie pasarail. A Nein Aramas sohte wasa e kak kaulehwe ie tapwi. Pil emen sang rehn tohnpadahko patohwanohng, Maing, komw ketin mweidohng ie mahs I en kolahng sarepedi ei pahpa. A Sises mahsanilahng, A kowe, ideidawehn iehte, oh mweidohng pwe irail akan me melahr en sarepedi arail mehla kan. Sises ketin kameleileidi melimel ehu. Sises eri ketidahng pohn pwoht ehu, sapwellime tohnpadahk ko ahpw pil iangala. Ni ansowohte lapalahn kisinieng ehu pakohda nan leho, oh ilok kan pwungdahng pohn pwohto likamwete re pahn kaduhpwaldi. A Sises ketin seiseimwok. Tohnpadahk ko eri keiong mpe oh kaupehda patohwanohng, Maing at Kaun, komw ketin sewesei kiht, pwe se pahn melahr. Sises ketin sapeng irail mahsanih, Dahme kumwail salohkidahr? Kumwail meid pwoson tikitik. Ih eri ketida oh angiangiada kisiniengo oh ilok kan, e ahpw mwelehdi kowahlap. Tohnpadahk ko koaros ahpw pwuriamweikihla mehlel, re ahpw ndinda, Soangen aramas dah men met, me kisinieng oh ilok kan pil kin peikiong? Kakehlepen ohl riemen me ngehn suwed tiada pohra. Ni Sises eh ketin lel palio leho nan sapwen mehn Kadara, ohl riemen me ngehn suwed tiadahr pohra ahpw tuhwong. Ira kohdo sang nan pwoaren paip kei me sousou kei mi loale wasa ira kin mihmi ie. Ira inenen kommwad, iei me sohte me kin men keid nan ial me karanih ara wasa. Ni ansowohte ira weriwer ndinda, Komwi Sapwellimen Koht, dahme komw kupwukupwurehiong kiht? Komw soh ketidohng kalokei kiht mwohn ansou me kileldi se en kalokolok? Eri, mie pelin pwihk ehu wie mwengmwenge kereniong wasao. Ngehn suwed ko eri pekihda rehn Sises patohwanohng, Ma komw pahn ketin kausasang kiht met, a komw ketin kadarkitalahng rehn pelin pwihko. Sises eri mahsanihong ngehn saut ko, Kohla. Ngehn saut ko eri koieisang rehn ohl riemeno oh kesoulahng rehn pwihk ko. Pelin pwihko pwon eri wiahkihte ehu tangidihla ni awl ehu kohdilahng nan leho oh koaruhsie duhla nan leho. Silepen pelin pwihk ko eri tang dowi oh tangolohng ong nan kahnihmwo pwe en pakairki soahng koaros me wiawiher, oh pil me wiawihong ohl riemen me ngehn suwed tiadahr pohra. Tohn kahnihmwo eri pwonte kohiei oh tuhwong Sises, re ahpw pekihda en ketiketla sang nan sapwarailo.